warahmatullahi wabarakatuh. Ah, ko lah ambo lo, nan lain tu rancak dulu. Ah, tadi permintaan dari Eri Caniago. Hah? Ambo ko lah lauak dalam panggorengan. Lah. Nan penting mandanga Wak Eri tadi, Eri Caniago, telepon penasehat garap mak beliau. Ah, tu ah. Ah, jadi, makonyo ambo telepon. Iyo. Ah, kalau lauak dalam panggorengan, tingga makan sajo ndak? Iyo. Iyo, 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 iyo. Gimana kabar Bang Sukri? Sehat? Alhamdulillah, sehat. Ah, Kakanda, bah, kabar sadiang manga kini ko? Sadiang bagolek-golek atau sadiang mangopi? Sadang gubalo namonyo kini, Bang. Oh, gubalo? Malam-malam gubalo? Iyo. Iyo, gubalo ko kan banyak caronyo, Bang Sukri. Agiah lah tahu kami nan banyak tu gubalonyo. Ah, iyo. Tapi ini ndak ka baa tu doh. Hah? Oh, agak babayo gubalo. Ndak ka baa, dia tahu. Hah? Hah? Ah, gubalo ko, gubalo mato. Jangan sampai mancaliak nan tak elok. Tu ah. Ah, gubalo talingo. Jangan sampai mandanga nan tak elok. Ah, mantap. Mampaliaro iduang. Jangan sampai mancium nan tak elok. Ah, iyo, iyo, iyo. Mampaliaro, manggubalo muluik. Jan sampai nan indak takatokan dikatokan. Oh, iyo. Gubalo tangan, iyo, jan sampai salah pacik, salah awai. Iyo, iyo, iyo. Gubalo kaki, jan sampai jalan kian kamari ka tampek yang ndak bana. Iyo, iyo, iyo. Gubalo nan ciek kan, nan katujuahnyo tujuah gubalo tu, Bang Sukri. Iyo, iyo. Mudah-mudahan barasiah nan tujuah tu, insyaallah barasiah Fatihah awak. Nah, itu sajonyo, Bang Sukri. Oh, banyak gubalo mah. Dunsanak panonton, lai kalau bisa dunsanak manggubalo nan tujuah tu. Kalau bisa tu barasiah nah kecek Wak Eri. Luar biaso. Ah, salamo ko ulun pernah awak mandanga gubalo lah doh, Wak Eri. Jadi, alhamdulillah, ado lo manfaatnyo. Kito telepon Wak Eri malam kini, lah dapek lo pangalaman dek dunsanak panonton, ado tujuah nan digubalokan satiok ari yo, Mak, yo? Iyo. Ah, tu ah. Anu agak susahnyo gubalo mato jo gubalo muncuang. Iyo. Itu susah. Ambo kan namo ambo di grup Dunia Maya, kadang kan Wak Eri AGB, anak gubalo 0319. Ado motor terakhir ambo namonyo 0319 Wak Eri. Oh, jadi 19 tu nanti dibuka lo, dibahas lo apo nan 19, Bang. Ende, ende, ende. Banyak bana rahasia di Wak Eri, Bang. Oh. Ah, kito karuak-karuak saketek-saketek ilmu Wak Eri dunsanak. Ah, buliah berbagi lo kito ilmu, yo kan? Tapi manyalah, kok salah kok berang urang ke, kan itu sajo. Ah, kalau yang nan elok, ndak sia ado yang berang, Mak. Ah, kalau nan elok, ndak ado urang nan berang, yo kan? Ah, tu lah. Iyo. Ah, itu kan bermanfaat sebenarnyo kan. Ah, kan itu, iyo. Ah, manggubalo nan tujuah tu kalau bisa barasiah hati lah ka jaleh sinan. Itu nan sabana-sabana pokok dalam kehidupan, yo kan? Iyo, Bang Sukri. Ah, ya, mantap. Jadi, namo ambo Wak Eri Katik Sutan AGB, anak gubalo 03, 03 tu ado lo, Bang Sukri. Dan 19, 0319. Ah, itu. Ah, itulah dua kali kito bahas lo, indak? Buliah nak dunsanak, nak penasaran, 0319 ko lo apolah artinyo lah. Lain ko lah, lain ko nak nomor. Ndak, angko mistik taruih tu, Bang Sukri. Oh, iyo, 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 iyo. Ado angko spesial. Tapi kito ka manuju insan kamil sadonyo ka kito. Ya, siap, siap. Mudah-mudahan ya, apo yang kito niatkan diijabah oleh Allah dan menjadi manusia yang dicintai oleh Allah. Amin, amin, ya Bang, amin. Nah, itu aja lah, Bang. Oke, terima kasih, Wak Eri. Terima kasih. Selamat malam. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Wak Eri Garap, nan lawak, Gunja sabanta ko ndak? Baliau tadi sabananyo sadiang magubalo. Magubalo nan tujuah. Baliau gubalo mato, gubalo talingo, iduang, muncuang, gubalo tangan, kaki, jo gubalo hati. Baru 2 hari ndak pantau.